إذاعة منهج النبوة لنشر دعوة السلفية في غينيا والسنغال وموريتانيا، أوروبا وأمريكا، تقدم لكم تسجيلا لكتاب القواعد الأربعة لشيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى. قد قام بشرح هذا الكتاب بلغة مالينكي أخونا الفاضل أبو سارة محمد بن موري كوني، حفظه الله تعالى. الدرس الثالث. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. An bɛ Alahu subhanahu wa ta'ala tando, masa min ye danfɛn bɛɛ lajɛlen tigi di. O kɔfɛ, an b'a ɲini Alahu subhanahu wa ta'ala fɛ, a la matɔ, a n'a la kisi, o kɛ an na Nabi ɲuman Muhammad ɲɛ, a n'a la so jonkolu, a n'a la sahabalu, ani mɔgɔ minnu fana ni bilana a kɔ fo ka taa se sara lon ma. Ka sarako ɲuman di an ma o lon Alahu subhanahu wa ta'ala bolo, Alahu subhanahu wa ta'ala y'o kɛ. Balima silamɛw, o tɛmɛnen kɔfɛ, an natɔ kumana darisu sabanan le kan, ka bɔ kitabu rɔ, kitabu min ni Sheikhul Islam Al-Imam Muhammad bun Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, n'o ye silamɛya kɛmɔba ye, n'o ye an na imamu di, n'o ye Muhammad bin Abdul Wahhab di, a ka kitabu min sɛbɛn, ni kitabu tɔgɔ le ko Qawaidul Arba. An natɔ o darisi sabanan de ta la. Toujours, an natɔ a daminɛna kaida min ma, darisu sabanan nin dɔ, o le ye kaida sabanan di. Mais janni an y'a daminɛ kaida sabanan nin ma, an bɛna résumé kɛ kaida fɔlɔ rɔ, an ka kaida fɔlɔ min karan. O résumé de mun de di? K'a fɔ ko tawhidu dɔrɔn kɔrɔ, tawhidi dɔrɔn pesa kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko ka tigiya lasabati Ala subhanahu wa ta'ala ye, k'a fɔ ko ale na san danna, walima ale le ka dugu da, walima ale le ka san da, ale le ka jinɛ da, ale le ka hadamaden da, ale le mɔɔ laɲɛnamaya la, ale le mɔɔ faga la. Ka lasabatili kɛ o dɔrɔn pesa la, o tɛ tawhidi dafani ye. Ko an y'a lɔn k'a fɔ ko tawhidu ye, i di jigili kɛ a kan, i di jigili kɛ mun na, tawhidu ka jigili jumɛn kɛ tawhidu o kan, o le tawhidu uluhiya di. Ka yira k'a fɔ ko tawhidu uluhiya, o le kan ka kafo tawhidu rububiya kan. Kamasɔrɔ tawhidu rububiya kelen pesa, o tɛ wasa kɛ. N'o tun bɛ wasa kɛ, kilasiba ye, e tun tɛna kafiri ni musiriku ye kɛlɛ la. N'o tun bɛ wasa kɛ, kɛlɛ tun tɛna bila la. Mais tuma min na tawhidu uluhiya, tuma min na n'o ka man ka kɛ Ala subhanahu wa ta'ala ɲɛ, o fɔ min kɛ kilasiba y'i bolo, o fɔ min kɛ an na kilasiba bolo, Muhammad alayhi salatu wasalam, k'a fɔ ko ale man kan tɛ ka bato kɛ danfɛn gbɛrɛ ɲɛ min ni Ala subhanahu wa ta'ala tɛ kelen di. Ni tawhidu uluhiya, ka Ala subhanahu wa ta'ala kɛ kelen di mariya rɔ, n'o de ye ka Ala subhanahu wa ta'ala kɛ kelen di bato rɔ, bato min n'o ye jɔnni la baara di, tuma min na da sun o rɔ, o wala kɛ mankan di, kilasiba in ni filankafo tɛ. O wala kɛ kɛlɛ di, kɛlɛ min n'a déclenché la, kilasiba in ni manto, a la manto in tɛ. Mun na? Kamasɔrɔ o le tawhidu yɛrɛ hakika di. N'o le ye kuma laɲini di tawhidu rɔ, k'a fɔ ko bato man tɛ ka kɛ danfɛn gbɛrɛ ɲɛ, banko man tɛ ka kɛ fɛn si ɲɛ fo Ala subhanahu wa ta'ala kelen pe tuɲa bolo ma. Kamasɔrɔ mun na kɛlɛ in nana kɛ, fɔnkɔɲa in nana kɛ, kilasiba in yɛlɛ mɔgɔ ɲuman tɛ. Mun nɔ? A wala masɔrɔ de k'a fɔ ko naasi tun bɛ a bolo, a ye k'i ban tawhidu min ma, o le kɛra tawhidu uluhiya di. Parce que mun na, komi an tɛmɛna ka ɲa min kan Kurana kɔnɔ, a y'a yira ko n'a ye ma ɲininka la, jɔni ka san da, jɔni ka dugu da, a di mun fɔ? A d'a fɔ ko Ala subhanahu wa ta'ala ka nin bɛɛ kɛ. Kuma lasurunya bolo ma, an natɔ kaida min ta la, o le ye kaida mun de? O le ye alqaidatu athaniya, o le ye kaida filanan di. قال المصنف رحمه الله تعالى. Kitaabu bolaa ko, Ala subhanahu wa taala ye hinɛ a la. A ko di, a ko, القاعدة الثانية, a ko kayida filanaŋ ye muŋ ne ti? أنهم يقولون, ko fulankafoolu ye a fo la. ما دعوناهم, ko aŋ ye feŋ minnu batu la, ka bo walijuu to, aniŋ ka bo moo ɲumaŋ to, ko aŋ te wolu batu la kuŋ si kosoŋ. وتوجهنا إليهم, aŋ duŋ fanaŋ maŋ ɲasi a ye ma kuŋ gberewolu de. إلا لطلب القربة والشفاعة. Ko fo masuɲali ɲiniŋ kosoŋ, aniŋ sulunduli ɲiniŋ kosoŋ. Bon, niŋ i ka kayida niŋ mafele, wo kayida niŋ wolu ye fulankafoo i bulu. A ye i bulu kala kayida ɲiŋ ne kaŋ. Niŋ alu ka a mafele kayida niŋ, niŋ i ka a mafele, i te a je ka a fo ko alu na yɛlɛmani ke la bato la feŋ gbere ɲe miŋ niŋ Ala subhanahu wa taala te kiliŋ. Kamasɔrɔ mun ne fɛ, point fila miŋ fo niŋ a ye bolo, point fila niŋ te ɲinina feŋ si fɛ fo Ala subhanahu wa taala. Wo feŋ fɔlɔmante mun ne di? Ko masuɲali ɲini. A filanaŋ mun ne di? Ko surunna doni. An ye a loŋ ka fo ko masuɲali ɲini niŋ, n'o yɛrɛ ye a ye bolo, fulankafoya yɛrɛ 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 di, hakika yɛrɛ yɛrɛ di, kamasɔrɔ mun ne fɛ, ko parce que ko moo te se k'i yɛrɛ surunya Ala subhanahu wa taala la, ko fo i y'i madon waliji le la, fo i y'i madon moo ɲuman le la, a ye tere minnu batu la. Samu na, olu moo ɲuman niŋ waliji le di se ka i lase Ala subhanahu wa taala ma. N'i ma tɛmɛ olu kɔfɛ, suufiwolu, komi suufiwolu ye a la ɲaa miŋ kaŋ, ko n'i ma tɛmɛ olu kɔfɛ, k'i te se ka si Mari ma. I di duli ta di bansali bolo ma, ko parce que ko ale la karamɔgɔ salila a ɲɛ. Parce que ale ye seeku miŋ bɔ, k'o bara sali, ko donc ko o bara ale bɔ diina sɛdon na aniŋ diina baara ma. La hawla wala quwwata illa billah. A ɲa wolu mafele ko surunna doni, ko fo ka cɛma cɛfɛn dolu ɲini k'o bila ale ni Ala subhanahu wa taala tɛ, parce que ale ye Ala subhanahu wa taala ɲini, ale te se ka Ala subhanahu wa taala sɔrɔ fewu, fo fɛnw de b'a kɛ sababu di ale da Ala subhanahu wa taala sɔrɔ, fo ka cɛma cɛfɛn bila a ni ɲɔgɔn cɛ. Wo le kosɔn karamɔgɔkɛ banni kɔ kuma la, Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, a nana dalilu ye Alikurana kɔnɔ, a ye i bolo kɛla, sabidi dalilu min nani ka na yira ka fɔ ko a ye i bolomala fɛn minnu ma, o yɛrɛ ye filankafoya di. Bi mɔɔ, an ye waati na, ni filankafo wolu k'a latiɲɛya, ka kuma latiɲɛya ka bɔ suufi dɔ, an y'a lɔn k'a fɔ ko aya nin bɛna alu minɛ. Parce que munna lɔnnalu ko, hali ni aya dɔ nana, a tɛ se kumana mɔgɔ kelen kan, sababu dɔ bolo ma, mais i b'a sɔrɔ aya nin, a bɛ se ka boli jama bɛɛ kan. Ko al-i'tibar bi umumi lafz. Ko kuma laɲini min kan ka jate kuma rɔ cɔ, min ye tagasi di, o le ye kuma ka min na k'a fɔ, kuma nana min kan, la bi khususi sabab, a tɛ k'a fɔ ko fo ka kɛrɛnkɛrɛn a sababu le ma. Balima silama. Donc, fa dalilul qurba, o dalilu, masuɲani dalilu, k'a fɔ ko a ye tumo lawulila masuɲani ɲini de kosɔn. Qawluhu ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala kumakan do, masa min kɔrɔtani, walladhina ittakhadhu, ko mɔɔ minnu ka minɛli kɛ, min dunihi, ka bɔ Allah subhanahu wa ta'ala ɲɔgɔn gbɛrɛ dɔ, mɔɔ minnu ka minɛli kɛ ka bɔ Allah subhanahu wa ta'ala ɲɔgɔn gbɛrɛ dɔ, awliya'a, ko k'olu kɛ waliyi di. Aa, ko ninnu ye Allah subhanahu wa ta'ala teri le di. Ninnu na ko boman tɛ Allah subhanahu wa ta'ala ɲɛ. Ayi, o kɔrɔ ye di, k'o kɛ mari di. Parce que fɛn min kan ka kɛ Allah subhanahu wa ta'ala ɲɛ, n'o ye bato hakika ye, n'i k'o kɛ fɛn min ɲɛ, i b'o kɛ i mari di. A di mun fɔ? A d'a fɔ ali kumakan dɔ, ko ma na'buduhum, k'an ma olu bato dɛ, kun si kosɔn, illa liyuqarribuna ila Allah, Ko wolu la batu la wulila an bolo kun juman le kosoŋ, ko sa ali di se an masurunya na Ala subhanahu wa taala ɲa meŋ kaŋ. Sa wolu di se an nasurunya na Ala subhanahu wa taala ɲa meŋ kaŋ. Ay, wo koro ye di le, ma na'buduhum li illatin min al ilal. Kaŋ mu an maŋ feŋolu batu waliju minnu ti, an m'olu batu sababu do kosoŋ de. Wo sababu do, illa li ajli al taqrib. Ko fo masurunyani le kosoŋ. Sa ali di se ka ke sababu di ɲa meŋ kaŋ ka an nasurunya Ala subhanahu wa taala. Wa zulfa. Ça veut dire koro di illa li yuqarribuna ila Allahi zulfa. Ko fo k'ali di se ka an masurunya Ala subhanahu wa taala ɲa meŋ kaŋ, masurunyani na, ça veut dire place la. Ali di se ka place soro ɲa meŋ kaŋ, ali di se ka dinkira soro Ala subhanahu wa taala bara. Wo koro di le, wolu maŋ walijuwolu batu koro gbere rɔ de, ali maŋ wolu ke mari di ayi bolo de. Ko sa, ali ye place meŋ ɲini Ala subhanahu wa taala bara, ko sa ali di se ka place wo soro ɲa meŋ kaŋ, ɲiŋ ne kɛra a la dalilu di. Donc, ali ye ko meŋ kaŋ fulankafoyaa le. Mais fulankafoo, folo moolu k'i dalagbɛlɛya ɲa meŋ kaŋ, niŋ ayi maŋ soŋ k'a fo ko a ye ɲiŋ meŋ kɛla fulankafoyaa le, mais ayi ka baara meŋ ke, ali ka baara meŋ lasabati, niŋ a ka kaŋ ka ɲini Ala subhanahu wa taala le fɛ, ayi k'o lasabati doo ɲɛ. Ali k'o ɲini doo wolu fɛ, wo le kɛra sababu di ka ali ladon fulankafoyaa miiraŋ na. Ala subhanahu wa taala ko aaya wo rɔ, ko inna Allaha yahkumu baynahum, ko Ala subhanahu wa taala bɛna kiti tɛ a ni ɲɔgɔn tɛ. Fima hum fihi yakhtalifun, ali fuli ɲɔgɔn kɔ feŋ meŋ dɔ. Ali wuya kaŋ meŋ fo kaŋ ten ya. Donc Ala subhanahu wa taala bɛna kiti tɛ a ye ɲɔgɔn cɛ alikiyama. K'a masɔrɔ ali ye ko meŋ kaŋ, ali ye baara meŋ kaŋ, inna Allaha la yahdi, ko Ala subhanahu wa taala tɛ moo lakanda la de. Man huwa kadhibun, niŋ moo meŋ kɛla wuya fola la tiilamoo di. Waati bɛɛ le wuya le kaŋ. Wa kaffar, aniŋ moo meŋ fanaŋ kɛla fitiriwale di Ala subhanahu wa taala ma. Donc, n'an ka aaya nin mafilɛ, fa fiha dalilun, dalilu de sɔrɔ aaya nin kono, ala kufri man ittakhadha waliyan. Ko moo di ke kafiri di moo meŋ na k'i bolo ke waliyu ma. Parce que mun na ale feŋ ɲinina walijuwo fɛ, ka baŋ ka walijuwo bila place dɔ, k'a ke mari di, n'o ni o kɛli man kan, walima n'o ni o kɛ, a kɛ place rɔ, n'o a ni o man kan. A dun fanaŋ ka meŋ k'a ɲɛ fanaŋ ni, ale fanaŋ man kan tɛ ka o k'a ɲɛ. Aw salihan, walima ka moo ɲuman do ta ten k'i bolo k'o rɔ, qurbatan, k'o ke masunyali feŋ di baynahu wa bayna Allah, ale ni Ala subhanahu wa taala tɛ. Donc, ali ka lawuli miiriya fɔlɔmantan ma, wo le wo di, komi a nana kayida kono ɲa meŋ kaŋ. A filanaŋ fanaŋ ye mun di, wo le ye soronnadonni di. Wa dalilu shafa'a, wo soronnadonni dalilu, qawluhu ta'ala, Ala subhanahu wa ta'ala kumakaŋ do, k'a fo ko ali ye ali batu la, ali ka feŋ wolu minɛ, mari wolu minɛ k'o ke soronnadonni, ka soronnadonni ɲini mari wolu fɛ, k'olu ke kɛmakɛ feŋ ye. A ye ka lawuli miiriya wo le ma. Donc, ali ka dalilu jumɛn nana o kan ka bɔ Ala subhanahu wa ta'ala kumakan dɔ? Wa dalilu shafa'a, soronnadonni dalilu, qawluhu ta'ala, Ala subhanahu wa ta'ala kumakan dɔ. Masa min kɔrɔtani, a ko di? Ko wa ya'buduna min dunillahi, ko ali batuli kɛla ka bɔ Ala subhanahu wa ta'ala ɲɔgɔn gbɛrɛ kɔ, ka bɔ Ala subhanahu wa ta'ala dula, ma la yadurruhum, ko feŋ min yɛrɛ fana tɛ se ka i tɔɔrɔ. Wala yanfa'uhum, feŋ min yɛrɛ fana tɛ se ka i munafa. O kɔrɔ ye di, suufi ye waliju su min bato kan, waati bɛɛ a di wa ka wa tawafi kɛ wolu kaburu la, ka dɛmɛ ɲini wolu fɛ, ka madadu ɲini wolu fɛ, ka i tɔgɔ kili filankafoya taabolo ma, ya Badawi, a n'a ɲɔgɔnna ye. Ya Ahmad Tijan, a n'a ɲɔgɔnna ye. Aw haula'i ghaibin, minnu feŋ minnu yɛrɛ bara tunu, a ma waati jan, ali yɛrɛ tɛ yen kɔ. Donc, ali ye feŋ minnu kan ka kili o di, n'i ka kɔnna aya nin mafilɛ, i d'a ye mun na, i d'a ye ko moo wolu le wolu di, anna haula'i لا يملكون لهم جلب نفع أو دفع ضر. Ko wolu yɛrɛ tɛ se ka hɛrɛ dɔ sama ka di ayi ma, ayi yɛrɛ fana tɛ se ka tɔɔrɔya dɔ ta ka bɔ ayi kan. O bɛɛ n'a ta, akida mɛn wulila jahiliya taabolo ma, a di mun fɔ? ويقولون هؤلاء شفعاؤنا عند الله. Ko ninnu de ye an nasurunadonbaa ye di Ala subhanahu wa taala bara. Jɔn ne wolu di? Ali ye su minnu bato kan. Jɔn ne wolu di? Ali ka minnu ji k'ayi la waliju lo ye. Minnu ye gbɛrɔ ba walima minnu sani. Donc, ko mun na, ko ali ye sunadonni ɲinina le ka bɛn ayi bato ma, ko parce que ayi bato le di kɛ sababu di ko ka sunadonni di a ma. Balima silamalu, i bara Kurana aya mɛn ka na min ye yirakali kɛla do wolu miiriya kan, k'a fɔ ko ayi tɛrɛ baara min kan, ko baara o, ko sawaba tɛ. Donc, kitabuti ko, قال المصنف رحمه الله, kitabuti ko Ala subhanahu wa taala hinɛ a la. والشفاعة شفاعتان, ko soronadonni suu fila le di. شفاعة منفية, ko soronadonni dɔ ye gbɛnnikɛla ka bɔ ma silamɛya ko kɔnɔna ni fewu. وشفاعة مثبتة, ani soronadonni dɔ ye silamɛya ko lasabati, k'o di se bɛnna. Kitabuti ko فالشفاعة المنفية, ko soronadonni min ni gbɛnnikɛla ka bɔ o ma, n'o tɛ bɛn fewu, o ye soronadonni jumɛn le di? Ni Ala subhanahu wa taala ka an gbɛn ka bɔ soronadonniw ma, o le ye soronadonni di, soronadonni min n'a ye ɲinina Ala subhanahu wa taala ɲɔgɔn gbɛrɛ fɛ. A ko la kumakan dɔ, ko فالشفاعة المنفية, ko soronadonni min n'o ye ni gbɛnnikɛla ka bɔ o ma, ما كانت تطلب من غير الله, k'o ye soronadonni le di min ye ɲinina Ala subhanahu wa taala ɲɔgɔn gbɛrɛ fɛ. N'a ɲini man kan tɛ ka kɛ fewu. K'o ye soronadonni le di min ye ɲinina Ala subhanahu wa taala ɲɔgɔn gbɛrɛ fɛ. Donc, n'a ɲinina Ala subhanahu wa taala ɲɔgɔn gbɛrɛ fɛ, a tɛ bɛn de. Parce que soronadonni man kan tɛ ka ɲini Ala subhanahu wa taala ɲɔgɔn gbɛrɛ fɛ. فيما, ko rɔ, لا يقدر عليه إلا الله. Ko ɲa rɔ a tɛ se ka ko min kɛ fewu, o se t'a ɲɛ fewu fo Ala subhanahu wa taala kelen. Kamasɔrɔ ni mɔgɔ min ka soronadonni dɔ ɲini fɛn dɔ fɛ, ni fɛn min n'o se kɛli tɛ o fɛn o ɲɛ fo Ala subhanahu wa taala, o tigi y'a lɔn k'a fɔ ko a la soronadonni o kɔnɔyɔrɔ dɔ k'a bara farankafo Ala subhanahu wa taala kan. Mais n'a ka fɛn dɔ le ɲini a fɛ, soronadonni ɲini a fɛ fɛn dɔ la, a tigilamɔgɔ tɛ se fɛn min na, a tɛ se ka a mako laɲa ko rɔ, donc sariya sɔnna o ma. Donc o tɛ soronadonni dɔ min ye soronadonni ye, n'o di mɔɔ ladon farankafoya kɔntɛ rɔ. Balima silamalu. Donc, Ala subhanahu wa taala ko o le fɔ an ɲɛna Alikurana kɔnɔ. Donc, a yira ka k'a fɔ ko soronadonni min gbɛnnikɛla ka bɔ soronadonni min ma, soronadonni min n'o o laɲali k'a fɔ ko hadamaden bɛ se o la, o fɛrɛ tɛ hadamaden ɲɛ, o kan ka ɲini Ala subhanahu wa taala kelen misali fɛ. والدليل قوله تعالى, dalilu Ala subhanahu wa taala kumakan dɔ. A ko di, ko يا أيها الذين آمنوا, k'alu mɔɔ min limaniyani, أنفقوا, k'alu nafakatu bɔ, مما رزقناكم, ka bɔ fɛn na ni Ala subhanahu wa taala k'alu harijɛ ka bɔ fɛn min dɔ. من قبل, ka kɔn, أن يأتي يوم, ko lon ye na alu ma, لا بيع فيه, lon min ni julaya t'a rɔ de. O kɔrɔ di, lon min na i tɛ se marali kɛ la fɛn si la k'a fɔ k'i y'o julaya la. Samu na i di gbɛn kunna k'i yɛrɛ kunna ɲa min kan. Sa ka bɔ ta ma la. ولا خلة, a ye ɲa o le ma fana ni duɲɔya tɛ yen, badenya fana ni tɛ yen. Kamasɔrɔ mun ne fɛ, baden bɛɛ di bori i badenɲɔgɔn ma. Tant que n'ala badenya ma sigi Ala subhanahu wa taala ɲɛsiran kan, a tɛ se ka bɛn. Komi Ala subhanahu wa taala k'o fɔ ɲa min kan, ko الأخلاء يومئذ, ko o lon, ko bademayi bɛɛ, بعضهم لبعض عدو, ko bɛɛ ye bɛɛ jugu le di o lon, alikiyama lon kɛnɛ kan. إلا المتقين, fo mɔlu, fo minnu silanni Ala subhanahu wa taala ɲɛ. Donc Ala ma Ala subhanahu wa taala ɲɛsiran dila an ma. Donc Ala subhanahu wa taala toujours aya kunu rɔ, a ko di ko ولا شفاعة, o lon soronadoli tɛ yen de. O lon soronadoli tɛ yen. Soronadoli juma? Soronadoli min n'ala kafo ni filankafoya soronadoli dɔ. Ale soronadoli min ɲinina su fɛ, k'a fɔ k'a bara gbɛlɛya, a bara soronadoli, a ye soronadoli ɲinina su fɛ, a ye damakasi ɲinina su fɛ, a ye su i kiri la ka bɔ Ala subhanahu wa taala ɲɔgɔn gbɛrɛ kɔ, o tɛ yen de. والكافرون, kafirilu o lon, هم الظالمون, olu le kɛni mɔɔ di, min kɛni tɔɲɔbaatɔlu di. O kɔrɔ ye di le, olu le mɔɔ di min ka ayi nunkun tɔɲɔ, ayi ka ayi nunkun tɔɲɔ filankafoya sababu rɔ, alu ka filankafoya min kɛ Ala subhanahu wa taala ma, alu ka kafo min kɛ Ala subhanahu wa taala la, filanan la, donc alu kɛla ayi nunkun tɔɲɔbaga di o lon. Donc o le ye soronadoli di, soronadoli min ni gbɛni kɛla ka bɔ a ma sariya bolo. والشفاعة المثبتة, soronadoli min n'o kɛni soronadoli ye min na sabatini, sariya sɔnna min ma, هي التي, o le ye soronadoli di, تطلب من الله, soronadoli min ɲinina ka bɔ Ala subhanahu wa taala fɛ. O kɔrɔ ye di le, o le ye soronadoni di, Ala subhanahu wa taala ka soronadoni min lasabati a la kitabu kɔnɔ, k'o man tɛ ka ɲini danifɛn si fɛ fo ale. Parce que mun na? Danifɛn si tɛ se o la. Donc, والشافع مكرم بالشفاعة, ko mɔɔ min dina soronadoni kɛ ka bɔ Ala subhanahu wa taala jɔn dɔ, ko o le ye mɔɔ di, mɔɔ min mabonyani soronadoni na. Ala subhanahu wa taala ka soronadoni o place ninnu valeur ta ka di a ma. K'a fɔ ko mun na ko a ye kɛ soronadonibaga di. وللمشفوع له, soronadoni fana kan ka kɛ mɔgɔ min ɲɛ. من, o ye mɔɔ le di, رضي الله قوله, Ala subhanahu wa taala diɲɛna mɔɔ min kumakan ma de, وعمله, a n'a la baara, بعد الإذن, diɲɛ kɔfɛ. أي, o kɔrɔ ye di le, أن الشفاعة لا تحصل إلا بعد إذن الله. K'a masɔrɔ soronadoni tɛ se ka kɛ fewu fo a ye waati Ala subhanahu wa taala diɲɛna. للشافع, mɔɔ ɲɛ, mɔɔ min ye soronadoni kɛla, k'a fɔ ko n bara diɲɛ ɲɛ, i ye soronadoni kɛ fɛ kɛ sala kɔrɔ. ورضاه, ani Ala subhanahu wa taala fana na diɲɛ, عن المشفوع, mɔɔ la kɔrɔ, soronadoni kan ka kɛ min ɲɛ. Donc, كما قال تعالى, komi Ala subhanahu wa taala k'a fɔ ɲa min kan. ومن ذا الذي, ko jɔn ne bɛ se, jɔn ne n'o bɛ se, يشفع عنده, k'a fɔ k'o ye soronadonni kɛla ale Ala subhanahu wa taala bara, إلا بإذنه, fo n'a ka kɛ a la diɲɛ kɔfɛ. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. Jɔn ne bɛ se ka soronadonni kɛ fo n'a ka kɛ a la diɲɛ, o mɔgɔ tɛ yen. Mɔgɔ si tɛ ka soronadonni kɛ fo a ye kɛ Ala subhanahu wa taala la diɲɛ de. Donc n'a diɲɛna mɔɔ ma k'a bɛ soronadonni kɛ, o bɛ soronadonni kɛ. N'a fana diɲɛna mɔɔ ma k'o de tɛrɛ mɔɔ dɔ soronadonni kan ka kɛ min ɲɛ, o fana de kɛ o rɔ. N'o ma kɛ la, a tɛ yen. Balima silama, n'a ka kayida nin mafilɛ, min ye kayida filanan di, an d'a lɔn k'a fɔ ko أن المشركين, ko filankafo minnu y'o di cɔ. الذين حكم الله عليهم بالخلود في النار. Ko Ala subhanahu wa taala ka kiti labori minnu kan k'a fɔ ko ali kɛtɔ mɔɔ di min dun bɛ to jahanama ta kɔnɔ, كانوا يقرون بأفراد توحيد الربوبية. A ye tɛrɛ mɔɔ le di min tɛrɛ tawhid rububiya lasabati la. A ye tɛrɛ a dɔ lasabati la. K'a fɔ ko Ala subhanahu wa taala ka san na ka du da. A ka n dan, ka n dan. كالخلق, komi danni. ومع ذلك حكم الله عليهم بكفرهم. O bɛɛ n'a ta Ala subhanahu wa taala ka kiti labori alu kan, kafiri le addi, kamasoro mun ne fɛ? لأنهم اتخذوا معبوداتهم وسائط. Mun na? Alu ka feŋ min bato, ka bo hadamaden do, ka bo jinnu do, ka bo mɛlɛkɛlu la, alu ka feŋ de taa ka alu dila intermédiaire di olu ni Ala subhanahu wa ta'ala te, ka alu ke cɛmancɛ feŋ olu ni Ala subhanahu wa ta'ala te. وقربة, k'o ke masunyali feŋ di, عند الله, Ala subhanahu wa ta'ala, ni alu ni Ala subhanahu wa ta'ala te. Subhanahu wa ta'ala, seniya masa min ye, ani masa min korotanin. O ka ye min ke, o kɛla sababu di ka i la tawhidi tiɲɛ. O le kosɔn, feŋ min n'a di bato ye, n'o man kan tɛ ka ke danni feŋ gbɛrɛ ye cɔ. O ke danni feŋ do ye, ka Ala subhanahu wa ta'ala to yen. Ni do man kan tɛ ka ɲini a fɛ, o le kɛla sababu di ka i ke filankafo di, ka i ke mɔgɔ di min natɔ dunbila jahanama ta kɔnɔ. Donc, nin ne ye kayida filanan di, insha Allahu, an bɛna dan yan. Darisu gbɛrɛ, an bɛna o ta, an bɛna na darisu naaninan kan. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجزي أخانا الفاضل خير الجزاء. إذاعة منهج النبوة.